Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu. A hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi karhi hi langutisela mpfula leyi nga ta ya mahlweni loko hi langutisela le edzongeni wa tiko, hi karhi hi famba na rihlanguti ku yisa le avuxeni. Ku ri na ndhawu tin'wana la nga na mpimo wa 60 wa tiphesente, kambe loko hi langutisa ngopfungopfu le a KwaZulu-Natal yi ri na mpimo wa 80 wa tiphesente. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, mpfula yi karhi ya mahlweni loko hi langutisela erihlangutini leriya yi ri na mpimo wa 30 wa tiphesente, kambe tsundzuka leswaku ku na mapapa loko hi langutisela erihlangutini leriya ku yisa le edzongeni. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa swilemukiso swa madyambu lama, ku ri na mpfula ya matimba swinene leyi nga ta yi karhi yi angarhela erihlangutini leriyani. Hi kombela vanhu mi ti lemukisa. Nkhukhulo wa mati wu karhi wu langutiseriwa endhawini letiyani hinkwato. Hi kombela vanhu mi hlayiseka endhawini teto. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya hi swifundza, hi sungula hi fundza ya Gauteng, ku ta ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaxo, kambe ku horile loko hi langutisa Vereeniging yi ri ka 21 degree, Johannesburg yi ri ka 29 na Pitori yi ri ka 23 wa ti-degree. Loko hi fika kona eLimpopo ku ri na mapapa loko hi langutisa ngopfungopfu le avuxeni bya tiko, kambe Giyani yi karhi kufumela ka 26 wa degree, Messina yi ri ka 26 na yona loko ya fika le a vupeladyambu le Phalale yi ri ka 26 wa ti-degree. A fikeni kona Mpumalanga hi tsundzuka leswaku ku na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe ku horile. Middelburg yi ri ka 21 wa degree, Lydenburg yi ri ka 22 loko ya fika kona eSikhukuza karhi kufumela ka 25 wa ti-degree. Hi tsundzuka leswaku le erihlangutini ra xifundza xa KwaZulu-Natal ku na mpfula ehenhleni ka rihlanguti leri hinkwaro, kambe Durban yi horile eka 22 wa degree, Vryheid yi ri ka 22, Ladysmith na yona yi ri ka 21 wa ti-degree. Loko hi fika kona Eastern Cape ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe karhi kufumela. Cradock yi ri ka 24 wa degree na yona East London yi ri ka 22 wa ti-degree. Loko ya fika kona le a Western Cape ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya, kambe karhi kufumela. Clanwilliam yi ri ka 26 wa degree, Cape Town yi karhi yi titimela ka 18 wa degree. Loko ya fika kona a Mossel Bay na yona yi ri ka 20 wa ti-degree. Loko hi fika kona le exifundzheni lexiyani xa Northern Cape, nakona ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaxo, karhi kufumela. Springbok yi ri ka 23 wa degree, Upington yi ri ka 25, kambe Sutherland yona yi karhi yi titimela eka 18 wa ti-degree. Exifundzheni xa Free State ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexiya, ku horile. Bothaville yi ri ka 22 wa degree, Kroonstad yona yi ri ka 20 wa ti-degree. Loko hi fika kona North West ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexiya hinkwaxo, kambe ku horile. Mahikeng 23, loko ya fika Taung na yona yi ri ka 22 wa ti-degree. Kavula n'wina mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo, hlayisekani.